¿Cómo que se hace? How do you do when you want to take your haircut away? I want to take away. How do you do? Show me. Huh? No, show me. I have hair. ¿Cómo tú haces para quitártelo? Pasaste así. Ah, pues hazlo. Let me see. ¿No te lo quito? ¿No te lo quito? No. Ay, pues no sirve.